Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel YouTube Hasyim Asyari. Terima kasih yang sudah mengklik video ini dan tentunya semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun. Dan buat teman-teman semua yang sudah menonton video ini, semoga dilancarkan segala urusan dan dimudahkan rezekinya. Oke, kali ini kita kembali lagi membahas tentang bahasa ya. Bahasa Melayu di sini akan dijelaskan oleh Dr. Nik Syafiah apa yang menjadi permasalahan sebagai bahasa Melayu Malaysia ya. Oke, tanpa basa-basi buat teman-teman semua, kita tonton dulu videonya, kita lihat dulu seperti apa yang disampaikan oleh Dr. Nik Syafiah. Langsung saja ke videonya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bila dengar Dr. Nik cakap macam tu, saya betul-betul macam mana bukan kagum, risau dan memahami masalah yang dihadapi oleh guru-guru yang mengajar bahasa. Ya Allah, kesiannya guru-guru. Sekarang dikatakan budak-budak sampai nak mengeja pun dah tak reti. Sebab dia kata macam tak nak. Dia tulis, dia tak tu dia cross. Dia pakai X. Jadi dia dah tak reti. Dan saya dapat tahu baru-baru ni ada budak-budak sekarang langsung tak reti mengeja Dr. Nik. Bukan sahaja dari segi tata bahasa, tapi mengeja pun dah tak tahu. Ya, saya memang sedih ya. Sebagai ahli bahasa, saya melihat peruntuhan taraf penggunaan bahasa dalam kalangan orang-orang muda ya. Saya pernah hadir khusus yang diberikan kepada pelajar-pelajar tingkatan 3, tingkatan 4 yang tak pandai menulis, tak pandai membentuk ayat. Ni tingkatan 3, tingkatan 4 ni. Bujulah saya bukan cikgu bahasa Dr. Nik. sedih. Tidak stres ini tengok. Ini belum lagi bercakap awalan ber, awalan ter. Itu belum, itu tinggi, itu tinggi. Ini yang asas-asas yang menjadi sebenarnya kalau orang tak pandai berbahasa dengan baik, tak pandai menggunakan bahasa bukan saja dengan betul. Saya ada 3 perkara ya. Baik, betul dan indah. Bahasa itu mestilah bahasa yang baik, tidak bahasa yang kasar, bahasa pasar dan sebagainya. Tapi dia juga mesti betul. Betul dari segi ejaan, betul dari segi pengimbuhan, susunan ayat, dan akhir sekali indah. Baik, betul dan indah. Kita ni tak baik, tak betul dan tak indah langsung. Suka memaki-maki orang. Ini belum lagi kita bercakap tentang penggunaan bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu. Kadang-kadang ayat tu kan separuh Inggeris, separuh Melayu. Memang itu sifat masyarakat yang hidup dalam banyak jenis bahasa dituturkan. Memang itu dia panggil bahasa kacukan. Tapi kita harus beza. Ini situasi formal penggunaan bahasa Melayu. Ini situasi penggunaan bahasa Inggeris. Ini situasi penggunaan bahasa rojak. Jangan bawa bahasa rojak untuk bercakap dalam situasi bahasa formal. Maknanya kan, okay, when it comes to social media, social media is not formal. Suka-suka dia lah, tetapi adab kena dijaga. Yes. That is basic principle. Saya nak tanyalah sebab pasal bahasa rojak tu kan, adakah ini pendapat lah saya tanya sebab saya mewakili orang muda. Mungkin sebab mungkin sebab kita banyak menggunakan bahasa yang macam mana, bahasa Melayu pun banyak meminjam bahasa Inggeris. Mungkin contoh komunikasi, kita guna communication, so maybe sebab tu kot dia macam alang-alang gitu sebab saya pakai bahasa Inggeris. Dia begini, apabila masyarakat terdiri daripada bukan satu kelompok yang menggunakan satu bahasa, itu dia panggil monolingual, satu bahasa. Tapi kita ni multi bahasa, iaitu lebih pada dua bahasa. Kita ni lebih pada 2 bahasa. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Hokkien, bahasa Tamil. Ya, orang Malaysia ni memang versatile. Dia terdedah kepada banyak bahasa. Yang cakap minta bukan, Ramai dia sebab dia tak tahu ilmu pidato, ya, dan dia tidak rasa bangga menggunakan bahasa. Ya. Tapi kalau kita pergi ke negara-negara yang memang pemidatonya betul-betul menyampaikan pidato dengan baik, kita itu. Saya biasa hadir di bangsa-bangsa bersatu, ya, bagaimana
Masa bersatu tu macam-macam. Ada orang yang tak pandai cakap langsung, tapi nak cakap. Tapi ada yang pandai bercakap. Dan kita seronok mendengarnya. Ya? Sebab kalau kita nak menang satu-satu buah fikiran, kita kena pandai mengolah bahasa. Ya. Kalau tidak orang tak dengar. Ya. betul. So kita mesti pandai mengolah ayat dan perkataan supaya mesej kita tu bukan saja disampaikan dengan betul, tapi disampaikan dengan indah. Itu termasuklah itu zaman dulu Dr. Nik. Zaman kita dulu kalau nak bercakap dengan bakal isteri ke atau suami ke, kita susun ayat-ayat yang Dengan situ ada pantun-pantun sekarang juga, tak, sekarang tak payah pakai pantun lah. Ya. Tengok je dekat social Sekarang media kalau tu. masuk meminang dah tak ada pantun-pantun Tak ada, ni. tak Tak ada. ada orang tak pandai sekarang. Okey, sekarang tak payah dah. Dia kata buang masa. Straight away aja, I love you, you love me. Macam tu je. You want no one. No one. Tuan dah. Macam tu Dr. Nik. Jadi Sebab masa kecil suasana di dalam keluarga tu tidak mementingkan bahasa. Dia ada dua, bahasa tu memang alat komunikasi. Macam apa Datin kata tadi, asalkan mesej sampai, yes. cara menyampai tidak dipentingkan. Tapi kalau kita mementingkan cara menyampai, barulah mesej tu sampai yang lebih jelas. Kita just menggunakan bahasa ni untuk macam mana nak sampaikan mesej je. Sedangkan itu satu benda yang berharga yang sepatutnya kita kena, Ya. sebab dia ada dalam budaya itu kan, melambangkan bahasa. Sebab itu sekarang orang dah tak pandai berpantun. Saya apabila saya mengajar kan, suruh anak murid buat pantun sedih. Cuba buat satu pantun atau dua kerak aja. Bas dan lori, mari kita pergi. bas dan lori, Mari kita pergi. mari kita pergi. Oke ya, cukup sampai di sini untuk menonton video dari podcast Dr. Nik Safiah. Jadi menurut saya ini ya, nanti silahkan buat teman-teman yang ada tanggapan atau menurut kalian, silahkan kalian boleh luapkan semua inspirasi kalian, tanggapan kalian ke kolom komentar ya. Ini menurut saya di sini bahasa Melayu Malaysia ini runtuhnya itu karena dimulai dari anak-anak muda sekarang. Karena kenapa? Anak-anak muda yang sekarang yang ada di Malaysia itu lebih suka menggunakan bahasa asing seperti bahasa Inggris gitu ya. Nah, dalam pembelajaran yang tempo dulu seperti yang disampaikan oleh Nik Safiah itu masih tersampainya bahasa Melayu Malaysia itu masih lumayan bagus. Tapi mulai berjalannya waktu sampai sekarang ini malah dari generasi yang beda itu mulai menghilangnya bahasa-bahasa Melayu Malaysia tersebut. Nah, mereka lebih bangga menggunakan bahasa asing ya. Kita di sini sebagai orang Indonesia harus patut berbangga diri karena kita selalu menjunjung tinggi bahasa kita. Walaupun kita yang muda, dari generasi yang paling milenial sampai ke generasi Z dan nanti generasi Alpha, mudah-mudahan kita selalu menjunjung tinggi bahasa Indonesia ya. Karena bahasa Indonesia adalah bahasa kita yang harus kita lestarikan dan kita jaga, dan kita junjung tinggi sampai saya sangat mendukung ketika bahasa Indonesia menjadi bahasa antar bangsa. Ini seperti bahasa Inggris tersebut ya. Kita harus bisa lebih maju, lebih menjulang tinggi. Oke, itu saja dari saya. Jika teman-teman ada tanggapan silahkan komen di kolom komentar. Dan tentunya buat teman-teman semua yang sudah menonton video ini, terima kasih ya. Jangan lupa dukungannya, like dan subscribe, dan bila perlu di-share silahkan di-share ya. Terima kasih atas waktunya buat teman-teman. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.